bagira ngo nimugira ngo aciya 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 aciya. Haleluya. Amen. Amen. Yego. Ridizama oleta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tiwarumbwiye ngo se yarisho vuga. Reka zitange we. Bwana asifiwe. Amen. Mumpere Imana icyubahiro. Bongera tuyaze Imana icyubahiro. Evina. Tukuza Yesu. Arabifuje guterana ariko batabibonye. Ariko twe kuba twabashije guterana. Reka tuzamure Imana mu ijuru icyubahiro. Amen. Duheze Yesu icyubahiro. Duheze Yesu icyubahiro. Je nahamagara umwe n'abapastori. Ego. Kandi mfita umwihariko kuko ndi umushitsi. Ko ndabyiyumva Cyane. imirindi yabyo ndabifite. Haleluya. Amen. Kandi turi abashitsi mu nzu ya data. Ntaco twikeka bwa buforoderi bavuze ntabwo. Rero amen. Amen. Ariko yeme abanyabwagiza asuye kubakunda. Mukomere Imana amashi. Mureke ntakindi inzu yitwa Imana yubakiwe. Ubu nyine abantu basigaye bashaka ngo binshi bakore maîtrise y'ibintu. Abantu bakereka abandi umwanya. Rero mureke ya minota ibiri nka ya ntebe itazibuza umugenzi. Yego. Ntituyirenze. Kandi ntituyirenze. Nta gishumuro ntaco tuja kwigerekaho. Twari tukumburanye. Amen. Umuva utumwe aratubwiye ngo ko nugucyazana. Cyane. Iyo habaye amateraniro ihuriro ry'abera. Ngaho mugi koraho gato ya papa. Yes. Kandi twihutisha. Ayiwe. Imana yacu n'umugenga w'ibihe imenya byose ibitarabaho kandi ikenera umuntu wese. Imana we, Imana yacu n'umugenga w'ibihe imenya byose ibitarabaho kandi ikenera umuntu. Yawe Yeshua asante we kandi ikenera umuntu wese.
Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha. Amen. Imana ibagirire neza. Hallelujah. Ifisa mbona gabanyaho aho no kubona we nawe yemeye apesha nimuza turirimbana nimuza ifisa mbona wisera tondo papa no kubona we nawe yemeye Namarira
tanga agasebeni papa umunota umwe. Haleluya Kristo we. Ugabanyeho turirimbane n'abakristo. Umva ibibazo yabajije yobuwe igihe nashingaga fatiro zisiwe wari he yobuwe. Umva ibibazo yabajije yobuwe igihe nashingaga fatiro zisiwe wari he yobuwe. Mbese wabasha kutambikisha umuseke ugiye cyawe. Subira kandi papa. Umva ibibazo yabajije yobu igihe nashingaga fatiro wari hewe. Mbese wabasha kutambikisha umuseke ugiye cyawe. Umva ibibazo yabajije igihe nashingaga wari he. Mbese wabasha ugiye cyawe. Ububiko bw'umuco n'umwijima bibwire ububiko bw'umuco n'umwijima bibakiwe bibwire ingoma yawe nziza. Tuzamura ibiganza. Ingoma yawe nziza. Ingoma yawe nziza. Ingoma yawe nziza. Tugira gutyo Uwiteka. Ingoma yawe nziza. Ingoma yawe ingoma yawe nziza. Ingoma yawe twongere tuzamura. Ingoma yawe nziza. Ingoma yawe tuzamura ibiganza. Bwana asifiwe. Amina. Turayisubiramo. Tuzamura ibiganza tuyimana kucyubahiro. Twaje gutarama. Nta kindi cyatuzanye no gutarama. Twari dufite akazi kenshi kamwe nakarangije saa 11 z'urukerera. Fata imodoka ndaza nagurutse saa 11. Tugenda ngira ibibazo mu nzira nyine by'imodoka. Bwana asifiwe. Ariko ngiye ko gutarama gusa. Amen. Yesu kumubona bizamera bite. Yesu namina kwakira. Kabe Aje kudukora yawe
umwami ageze ku irembo wabambwe ku musaraba aje kudukoranya tubane mw'ijuru ku irembo ukoraje yesaraje nakageze ivyerekana kuza kwe amaso yanyu ayiwe agiye kutugabira tuve hasi duhimbaza imana ivyerekana kuza kwe biri utakuoneka agiye kutugabira oba ofira kwirembo kubari kwirembo ukora yesara kwirembo biyazabura we biyazabura itabara akowe banga mahora sahura erese yasasezemo tuzamura bari hano biyazabura we biyazabura itabara akowe banga mahora sahura amasi ayi uro kwirembo tuzamura ibiganza gutya naje wewe kageze kwirembo biyazabura we biyazabura intambara akota mahora sahora eretse we eretse yasatezemo ayimana yuku komeza